Kado ko bipan samay kardom pajirlo bangso lamarjan nong itum Chethan namnang Uttar Pradesh Noida long alama puthak. Inut amuni dolo alangli apiso pan komani si control delo hypnotize pusi pulo English pen komani si alangli pan control delo po alangli isi suspect lo bangso suspect a joine alangli anut ka prek pan thansi hala somuni pan pathi lotlo amar si alangli same chingnang loklo laban kela ke pathi tum an same chingnang loklo bangso lamba neri tum chini ji suspect a joine pen si chenglo kado ka wisame laban ke pirthe akhia dada joine si hala ke pathi vega tum stame claim that lo etum angton ben Chethan pona bangso birta like 16 August arni si klang lo bangso tomo long bang phodo Pravin Sharma alang lihen lo main agunda ke alang li si ke matha lo alang li piso phan bang ke komane si control that lo hala so komane amunit bang ke Naresh Prajapati pen lo Naresh Prajapati bang ke thilo lo Pravin Sharma si ke planning pen anut ka prek pan than si Naresh Prajapati pan bange pathi lalo ate Pravin Sharma bang mathalo Naresh bang si apiso pan bangke la Pravin apiso pan bangke Naresh Prajapati si control delo mate hypnotize delo pusi matha laben gero thulang Niraj pudolo Sarab laben ke Ankit laben ke Sunil Kumar la kado ka bitum bangke Kepathi tum banglo amen bangke ding o pot asabo confuse that haiji Pravin bangke main agunda banglo Pravin bangke main ke chokchia banglo laben ke Naresh bangke kithi lora banglo laben ke Pravin koma pansi ki pathi toilo pulotangte Niraj pansi toilo alangli Naresh pan ke pathi je pan amar sila Niraj bang sitame ajirpo chirilo Sorab laben ke Ankit alang tum kotite laben ke Sunil Kumar alang tum bangke thomtum si Naresh pan bang pathi dalo ke toy bangke Pravin bang thek ponong lo alangli achor mate alangli apiso bang asabo prekhi mate asabo prekche da sunstelo mate alangli lamang arju edelo ni koson ni sama asabo a order dur bang prekje ka sonsidelo amad alangli matha lo Naresh bang si alangli piso phan make hypnotize delo hypnotize polotangte pene control delo pene aja kong pen alangli piso phan control delo Naresh bang Kopi ma ke claim a link si la Pravin apiso bang ke claim relo pusi la Pravin bang mathalo amar si Pravin bang ki pathi ji pan si alang li matha rong lo alang kapre ga bidi mate kaching ki Chethan ji pan matha thesi direct alang li ningar lo alang li matha lo pathi lot po Naresh pan bang ke pathi lot po pusi matha lo amar si alang li Niraj Pathan lo Niraj pan si toy lo alang li pathi non po Pravin bang matha thiblo lake Naresh vexi hypnotize on piso pan ke lasi aning ang thin lasi control lab lo pusi matha lo Pravin bang si matha lo Pravin bang matha lo Naresh pan bang ke pathi vek popo sitame alang li methang ke pathi the pusi matha lo alang li Niraj pan si than lo Niraj pan than lo Naresh pan pathi non anke city along li nang pek popo lo Gajiabad lo Niraj sitame alang li nuvet ke claim dek the pathi tek the pu matha lo lasi alang li ajirpo chiri lo Sorab Ankit lapen ke Sunil Kumar phan labang ke thomatum isia team chairman lo lapen ke Naresh phan bang ke pathi ji phan bang alang li tum planning lo lapen ke ajo apor hul alang li phan neb nang check si alang li phan ache thokok khet si rakhet si pathi lo sidame pathi lo pen bitikang kok ke chokche deji pusi alang li tum bisi canela long matela lang ke palia hora long bangso drain along si kiti tang abang arpo mang ke jok te kang chok lo bulanshar pa canela long si ke jok te kang pu alang li tum matha lo hadak jok chok lo plotang te madu same theklong le det po labenge madu same chini ne lo atomo ki judlo pusi matha lo sitame nali tum same chini lo ke chok che atom ke arni si ke chingnang vekchi aphi alombang Naresh bang hem chelele de joine hem tum same ke matha sung piglo Kopi posi Naresh hem nang le der ma po obviously kamani jong si thilo lo plutang de hem kache le ji bang ke sung rum po amar si alani tum isi missing complaint police station nong pidam lo alani tum same investigation lo laben ke in andaman ke arju pater tok lo police tum ben apialang tum suspect lo Pravin phan suspect lo amat si Pravin phan bang nebing nang check lo laben ke arju pater tok lo laben hala bang ke thom tum same nebing nang pon check lo Niraj laben ke Sunil Kumar tum bang
pan theklong lo police tum laben ke alang litum ki kat jisi kabori lo asabo suluk sodak stame dolo niraj laben ke sunil kumar tum bang ke asabo injured lo stame alang litum same net nang bonong lo police tum alang litum phan arju pater tok lo laben ke alang litum same chikubir lo ahok lo nilitum si pathi lo laben ke province nang ke toy town city along li nang people pusi nang ke chak la soposi nilitum alang li nang ke toy teng si Naresh phan bang ke pathi lo do la si bangso tomo long ke chok che son thom do isibang ke suspect alang li long approve ave pin pravin long approve ave Naresh alang li piso pan magi hypnotize ro ki control po thangna da proof sitame ave sitame alang li laan suspect choda joine si alang li hala phan mate Naresh phana pran kenji mase matha pano la son thak lo ki chokchi alang li tum bang thom tum bang nirash la bang ke pathira per tum bang alang li tum stame greed mate pirthia khia dar joine mate longli bang so longli phankari joine si alang li tum sailang nu stame alang tum claim mun dead isi ki chokche bang la lo ka prek along a business ka chi deal son si alang li tum same chi deal lo longli nang pipo munida pran en no last time isi ki chokche de kok lo la si dak pen ilitum phan napaklang dak lo greed ilitum bangso alu ilitum akai phan na phalang no dak thek non alang ilitum joy ki jike kalilo alang ilitum hemkang samlok se alang ilitum jangnang po la son thak thalo province sitamelo suspect person stame hengno pik ilitum thang not approve ave pen ke komani pan suspect pen ke ilitum ajada size same deng ponang ni ilitum approve the vek nang ji labang law and order lo stame alang ilitum proof si kyang hang ka case stame ilitum same without proof bang ilitum ke matha tapen lake la son jibon po ke matha tapen bang ilitum decision enang ni ilitum ajada size same deng ponang ni ilitum approve do na lang ilitum jongsi suspect lo protangte ahok kalima kalangma labang ke ilitum ritar lipon me sitame ilitum suspect pen chot ke komani phan alar ki huji tho komani phan akoi piji tho lason ma ke claim ik nang ni pravin bang jongsi pene suspect dolo protangte alang li direct alang li ang hoben pabarde nang ji polo Naresh pan stame mate apiso phan stame stame alang li aning alo chibi joy si suspect joy si aglamang ke akhing lo bang ke klang rok lo rasi hala ke pathi tum matela niraj tum sitame la longle ichet ajoine alang ni tum same munida pran ke enji phan ready that alang itu lasi lason komane ini tum hanang ke bai tum same doji tangka maha pen longli pen prejam abidi pen akhing no sai na paklem ji phanang ke bai tum same doji lasi laso hut bang ke tum kroi krede nang ji ini tum claim krede nang ji kalilo prutang te tum ekai ke kisung lok po lage Naresh bang ke alang li apran ke dam juilo stame pravin na pen ke hala niraj la pen ke Kepathi tum doan alang li tum bang ke a life ke freedom ke abdelo alang tum hemkang samlok sidonang po la sekheng no son bang ke jutsi ke kimi senji ke kalilo akai bang ke ajat pen stame alang tum akai ke kheng no sidopo choro nani tum bangso alamarjan ki chekben ki jodan kilang contact pot puthot ilitum kaprek alamarjan noi tum chitong thunang nani tum request ateng ben video same nili wanong lelang same nani tum thengno wan phan bor ipo dume thakme karom